Mine, men búgin Xojeli rayonında milliy kiyim tigiw cexı Húrlimanǵa keldim. Bul jerde kiyimlerdi kórip, milliy naǵısta toqılǵan mına jaketler bar ma, jeńsizler bar ma, shapanlar bar ma, barlıǵı sonday bir ájayıp, úlken mashaqat penen, úlken jaqsı bir niyet penen tigilgen, shıraylı, qızlardıń qolları dárt kórmesin. Barlıq túrdegi, qazaqshası kerek pe, ózbekshesi kerek pe, qaraqalpaqshası kerek pe, barlıq milletke arnalǵan milliy kiyimlerdi kórip men kózim quwandı. Bul jerdegi qızlardıń miynetleri júdá maqtawǵa ılayıq. Minekey, sonday bir ájayıp miynetler menen, úlken, minekey, húrmet penen xalqımızdıń usınday bir milliyshilligine kewil bólip islegen usı shapanımdı kiyip kórip atırıppan. Maǵan júdá unadı. Bul shapandı dúnyanıń tórt burıshına kiyip barsań hám abıray.